lɔlɔ̃tɔwo, míegale gbe dom na mi le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me le ŋkekenyui si ke Aƒetɔ Mawu gatsɔ na nye kple wò siaa le egbe ƒe ŋkekenyui ya dzi. Edze ƒã be Aƒetɔ le edzi ɖum na mí gbe sia gbe le míaƒe nuwɔna ɖe sia ɖe me eye wòle mía ta kpɔm. Egbea míagayi ɖe Aƒetɔ ƒe nyawo me elabe gbe sia gbe la, Aƒetɔ ƒoa nuƒo na mí eye wòganaa mí dzideƒo be míaga míaɖo ŋu ɖe eŋu be mímegavɔ̃ o elabe yele kple mí ɣeawo katã ɣi va se ɖe xexeame ƒe nuwuwu. Eya ta egbe la, míayi ɖe agbalẽ si woyɔna be Yesaya ƒe agbalẽ eta blatɔ̃ vɔ atɔ̃a me, kpukpui gbã va yi ɖe kpukpui amewoa me. Míase xexlẽa eye míayi ɖe nya dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Yesaya ƒe agbalẽ ta blaetɔ̃ vɔ atɔ̃lia. Ame siwo woɖe la ƒe dzidzɔkpɔkpɔ. Gbegbe kple anyigba si ƒu kplakplakpla la akpɔ dzidzɔ. Gbedadaƒo atso aseye ahaƒo se abe dzogbenya ene, aƒo se, atso aseye, eye wòado dzidzɔɣli. Woagbugbɔ Lebanon ƒe ŋutikɔkɔe nɛ, Karmel ƒe lãnyiƒe kple Saron ƒe gbe dama ƒe atsyɔ̃ agatrɔ ava na wo, eye woakpɔ Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe kple míaƒe Mawu la ƒe atsyɔ̃. Do ŋusẽ asi beliwo, eye nàli ke klo siwo le ƒoƒom la. Migblɔ na ame siwo ƒe dzi le vɔvɔ̃m be, Misẽ ŋu, migavɔ̃ o. Miaƒe Mawu la gbɔna, ava kple hlɔ̃biabia kple teƒeɖoɖo, eye wòaɖe mi. Ekema ŋkugbagbãtɔwo ƒe ŋkuwo aʋu, eye tokunɔwo ƒe towo aʋu. Tekunɔ ati kpo abe zi ene, eye aɖetututɔ ado dzidzɔɣli. Tɔsisi aŋɔ ɖe gbegbe, eye tɔʋuwo asi tso gbedadaƒo. Blezibleziteƒewo atrɔ azu tsita, eye anyigba si ƒu kplakplakpla la agbɔ agbe kple tometsi. Teƒe siwo nye amegaxiwo nɔƒe tsã la atrɔ azu lãnyiƒe azɔ, eye aƒlawo kple ati si ƒe aŋgbawo dzi woŋlɔa nu ɖo tsã la amie ɖe afi ma. Mɔtata gbadza aɖe anɔ afi ma. Woayɔe be Kɔkɔenyenye ƒe Mɔ. Ame makɔmakɔwo mazɔ mɔ sia dzi o. Anye toƒe na ame siwo zɔna le mɔ ma dzi. Gegemewo gɔ̃ hã matra le edzi o. Dzata alo lã wɔadã aɖeke mazɔ afi ma o. Womakpɔ wo dometɔ aɖeke le afi ma o. Ke ame siwo woɖe la koe azɔ afi ma. Ame siwo Yehowa xɔ ƒle la koe atrɔ gbɔ. Woatsɔ hadzidzi age ɖe Zion. Woatsɔ dzidzɔ mavɔ aɖo atsyɔ̃ na woƒe tawo. Dzidzɔ kple aseyetsotso adze wo ŋgɔ, eye nuxaxa kple hũɖeɖe maganɔ anyi o. Yo nɔvi lɔlɔtɔwo, mi le egbeɖiɖi sia sem tso True Forgiveness Mission le Australia ƒe anyigba dzi na eʋegbeselawo katã. Mia nɔvi kple miaƒe dɔtsɔla Yesu nyo woyram Mawu lolo avua dziɖula ƒe gbe sem mi le ya. Mi le akpe dam na míaƒe Mawu ke nye Mawu mavɔ ya. Míele kafukafu tsɔm nɛ ɖe yeƒe dɔwɔnawo katã ta elabe enye Mawu ke le eɖokui si ɖaa eye yeƒe nyawo la wole teƒe. Abe leke míenya be yeƒe nyawo le teƒe la, nenema kee míaxɔe se be yeƒe ŋugbedodo hã le teƒe eye matrɔ o. Eya ta nɔvi, nya la le gbɔgblɔm na mí le egbe ƒe ŋkekea me bena ame siwo woɖe la ƒe dzidzɔkpɔkpɔ, ame siwo ɖe, ame siwo kpɔ ɖeɖe la, dzidzɔkpɔkpɔ ɖe anye woƒe gomekpɔkpɔ. Ye gɔme nye be ame siwo katã nye Mawu vavã ƒe dukɔ la akpɔ ŋutikɔkɔe kple dzidzɔ le efukpekpe megbe. Ame siwo katã nye Mawu vavã ƒe dukɔ la akpɔ ŋutikɔkɔe kple dzidzɔ le fukpekpe megbe. Akpɔ dzidzɔ le wò fukpekpe megbe elabe Aƒetɔ do ŋugbe na wò eye ŋugbedodo ma ava me le wò agbe me. le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Abe ale si míese xexlẽ sia le Yesaya ƒe agbalẽ eta 35 me kpukpui gbã heyi ɖe kpukpui ame ewoa me la, gɔmesese ɖo la su mía si be Aƒetɔ mavɔ ƒe ŋugbedodowo siwo wòdo la akpɔ emevava le eƒe dukɔ ƒe agbe me. Akpɔ emevava le eƒe dukɔ si míenye nɛ la ƒe agbe me. Nɔvi, ne ède ŋugble le xexlẽa ŋu alo enya si ke Mawu ɖe fia Yesaya le eŋɔlia, enya ma enye míawo hã ƒe egomekpɔkpɔ le egbe ŋɔli siawo me. Nenye be nyateƒee mietrɔ ɖe Mawu ŋu ale si ke wòdze be miatrɔ ɖe ŋu ko miawo hã miakpɔ eyawo katã ƒe edomenyinyi le míaƒe agbezã me. Eya ta yɔyɔ sia le vava na wò nɔvinye ɖe le gaƒoƒo ya me be nànye ame si woɖe ale be nàte ŋu akpɔ dzidzɔ si ke ame siwo woɖe la kpɔna. Ame siwo kpɔ ɖeɖe le Kristo ƒe dɔ si wòwɔ me. Dzidzɔ si ke nye na woƒe gomekpɔkpɔa ye ƒe ŋugbedodo siae le me vam na ame siawo katã. Ewoe nye ame sia, míawoe nye ame siawo eye ame siawoa woawoe nye Mawu vavã la ƒe dukɔ la si akpɔ ŋutikɔkɔe kple dzidzɔ le fukpekpewo megbe. Nɔvinye, eto fukpekpewo me geɖe, eto ayaɖuɖuwo me, eto ʋuɖeɖewo me, eto vevesesewo me eye eto ezɔ to eku ƒe baliwo me hã eye le esi ke Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe eʋu si wòkɔ ɖe anyi na míawo katã ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ta la, eye wònye be wò ame si ke nye ame le agbenyigba ya dzia, eye Aƒetɔ Kristo va va tsɔ eƒe ʋu, eʋu kɔkɔe maɖifɔ ma kɔ ɖe anyi ɖe nye kple wò ta la, ne exɔe se la, nya be etrɔ zi ame siwo nye ame siwo kpɔ ɖeɖe, ame siwo kpɔ xɔxɔ, ame siwo trɔ zi ame dzɔdzɔe, ame siwo trɔ zi ame siwo katã trɔ zi ŋutifafa ƒe ame. Eya ta nya la le gbɔgblɔm na mi le xexlẽa me nyuie bena míanye bena haleluya. Dukɔ vavã ɖe mi trɔ zu na Aƒetɔ. Praise the Lord. Ale be míawo katã si xɔ Aƒetɔ Kristo dzi se la le eʋu ƒe ŋusẽ ƒe dɔwɔwɔ ma me, ye ŋutɔ ƒe ʋu, Mawu ŋutɔ ƒe ʋu, Mawu ŋkɔ ƒe ŋusẽ me ye wòto wɔ dɔ sia na nye kpli wò. Eya ta ne xɔe se le dzi blibo me, le nyateƒe me la, xɔxɔ anye tɔwò, ɖeɖe anye tɔwò. Eya ta enya etanya gblɔe nyuie ɖe bena ame siwo woɖe la ƒe dzidzɔkpɔkpɔ. Ne nyateƒee exɔ Aƒetɔ Kristo dzi se, le esi ke eʋu si ke wòkɔ ɖe eƒe ŋusẽ maxɔ ɖe agbe la, ke etrɔ zi ame siwo kpɔ ɖeɖe, siwo ƒe domenyinu anye dzidzɔkpɔkpɔ mavɔ. Eya ta nya la gblɔ be ame siwo katã nye Mawu vavã ƒe dukɔ la, ame kawoe nye na Mawu vavã la ƒe dukɔ o? Ame siwo ɖee, ame siwo trɔ zi ame dzɔdzɔewoe, ame siwo trɔ zi Mawu ƒe o ame tiatiawoe, ame siwo me nu vɔ̃ magakpɔ ŋusẽ le o woawoe ye nye nye kpli wò la, nɔvinye. Eya ta wòe la kpɔ egome. Kple dzidzɔkpɔkpɔ kple yayra kple Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le efu siwo nèkpe la megbe dome. Nɔvinye, woyra wò ɣe geɖe le esiawo ta. Aleluya. Praise the Lord. Aƒetɔ Mawu mavɔ ƒe ŋugbedodo siwo wòdo la akpɔ emevava le agbewo me. Le agbewo me elabe eya medoa ŋugbe dana edzi o nɔvi. Aleluya. Aƒetɔ Mawu ŋutɔ ye le gbɔgblɔm na mi bena tɔtrɔ gã aɖe ava ame siwo katã xɔ ye dzi se la ƒe agbe me. Tɔtrɔ gã mavɔ aɖe ava miaƒe agbe me. Gblɔ na be neva me nenema. Tɔtrɔ ava gbewò me elabe xɔ Yesu Kristo dzi se. Nɔvinye, Mawu ƒe dukɔ, ame siwo katã nye Mawu ƒe ame, ame siwo katã dze si be wɔla aɖe le yewo si eye wɔla sia ke wɔ mí ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu la, eva wɔ ɖeɖedɔ ɖe na mí. Eva wɔ eh, kɔkɔenyenyedɔ ɖe na mí bena míatrɔ zi ame siwo yedi be míanye. Trɔ zi ame si ke Aƒetɔ Yesu di be nànye le dzimetɔtrɔ blibo me, le wò agbetsɔtsɔna blibo me, ne nàkpɔ ale si ke ye ŋusẽ ke le Aƒetɔ Yesu ƒe ʋua me ƒe dɔwɔwɔ la le agbewò me. Ŋusẽ ke le Yesu ƒe ʋua me. Ŋusẽ ke le Yesu ƒe ŋkɔa me. Yesu, ŋusẽ ke le Yesu ƒe ŋkɔa yɔyɔa ta kple eƒe ŋkɔa dzia, le eƒe ŋkɔa me la, akpɔ yeƒe dɔwɔnawo le agbezãwo me, nɔvinye. Nenye be nyateƒee ekpɔ ɖeɖe to yeƒe dɔwɔwɔa me. Yɔyɔ ma ye Aƒetɔ le mía yɔm le eƒe ŋugbedodo la nu. Aleluya. Dzidzɔkpɔkpɔ ava ava ɖe konyifafa teƒe. Nɔvinye, dzidzɔkpɔkpɔ ɖe anya konyifafa tso le agbewò me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Aseyetsotso ɖe hũɖeɖe teƒe. Ele atso aseye elabe hũɖeɖe ado go le agbezãwo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzia, hũɖeɖe a magakpɔ nɔƒe le agbewò me o elabena aseyetsotso axɔ eteƒe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Vivisese ɖe vevesese teƒe. Vevesese ado, vevesese adzo ɖa le gbɔwò. Vevesese abu ɖa le gbɔwò. Abe ale si ke ye o edzo ƒe ƒe ya ƒe ƒuƒu enu yina ene. Aleluya. Vivisese axɔ ɖe vevese teƒe le agbewò me nɔvinye. Mawu gã ƒe atsyɔ̃ kple ŋutikɔkɔe anye domenyinu na wò. Anye domenyinu na wò la. Mawu gã ƒe atsyɔ̃ɖoɖo kple eƒe ŋutikɔkɔe la anye domenyinu mavɔ na ame siwo katã kpɔ ɖeɖe alo yewo ɖe la. Woatɔe nye siawo nɔvinye. Eya ta nya la le gbɔgblɔm na wò be nàsee eye nàxɔe se egbe eye nàkpɔ tɔtrɔ si ke ƒe ŋugbe Aƒetɔ do ɖe agbeza ame siwo katã xɔ edzi se ƒe agbeza ŋuti. Esiawo le ava me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu sosroɖa ƒe ŋusẽ yeye nakpɔ nɔƒe le ame sia ame ƒe agbenɔnɔ me. Le xexe sia me la, Mawu le eɖokui le mía yɔm be le yeƒe sosroɖa ƒe ŋusẽ yeye la nakpɔ nɔƒe le ame sia ame ƒe agbenɔnɔ me, si nye ŋutifafa ƒe gbɔgbɔ la, si nye ŋutifafa ƒe gbɔgbɔ la. Ne ame sia ame si ke sroa Mawu ɖi le nyateƒe me to Mawu ƒe ŋusẽ yeye ma me la, O nɔvinye, èle akpɔ agbe le wò agbenɔnɔ me la, ŋutifafa si ke tso Mawu ƒe gbɔgbɔ la me. Mawu di be yeakpɔ yeƒe ŋutifafa le míaƒe agbeza me. Yeƒe ŋutifafa ƒe gbɔgbɔ la nenye míaƒe agbe ƒe ekplɔla gbe sia gbe, ale be vɔvɔ̃ le asi le mía me. Elabe vɔvɔ̃ la mene lɔlɔ me o. Aleluya. Eya ta nya la le gbɔgblɔm na mí bena, nɔvinye, mido mido ŋusẽ alɔgblɔdɔwo eye miɖe mide agbe klobeliwo me. Ye gɔme ɖe. Praise the Lord. Mido ŋusẽ alɔgblɔdɔwo eye mi mide agbe klobeliwo me. Mawu ƒe nya yawo la, woawoe nana be ŋusẽ do gena ɖe mía me. Eye nenye be alɔgblɔdɔ wɔm nèle tsã la, o ŋusẽ la ge ɖe mewò to Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒe ŋusẽ ya me. Eya ta nya la gblɔ mido ŋusẽ alɔgblɔdɔwo eye mide mi mide agbe klobeliwo me. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta wuieve kpukpui wuieve yi ɖe wuiatɔ̃ hã gba ɖe egba ɖe gɔme na mí. Aleluya. Na ahlia la se. Eha ɖe fia mí bena migbɔ dzi ɖi eye misro Mawu ɖa le Yesu ta. Migbɔ dzi ɖi. Kristotɔ vavã gbɔa dzi ɖi ɣesiaɣi eye wɔa nu ka o. Eye wòsroa Mawu ɖa le Yesu Kristo ƒe dɔ si ke wòwɔ na mí la ta. Nɔvi lɔlɔ̃wo, edze ƒã be míadze si nyateƒe siawo. Eya ta migado ŋusẽ asi siwo wo siwo siwo wɔ gblɔdɔwo. Eya ta migado ŋusẽ asi siwo wɔ gblɔdɔɔ kple klo siwo metu la eye miɖe mɔ dzɔdzɔewo na miaƒe miaƒe afɔwo. Aƒetɔ le didi be le míakpɔ ŋusẽ yeye le ŋugbedodo si ke wòdo na mí la me. Aleluya.